nuevo video de Sin Ningún Límite. Él es Pedro y ella. Celeste. Hoy le traemos nada más y nada menos que... Señor director, ¿qué pasó? Perdón, se me pasó. No hay excusa, póngalo, vamos de vuelta. Vamos de vuelta. Hoy le traemos nada más y nada menos que un... ¡Reto! Pero Pedro, ¿qué reto es? ¡Qué bueno que lo preguntas! Es el reto de adivina, el Roast Yourself Challenge. ¿Y en qué consiste el reto? Consiste en... ¿Adivinar el Roast Yourself Challenge? El reto consiste en que ella me va a poner 5 roasts a mí y yo voy a tener que adivinar los youtubers que lo cantan. Y después yo le voy a poner 5 roasts a ella y ella va a tener que adivinarlo. Y el que más adivine va a ganar. Así que, sin más preámbulo, ¡Vamos con el video! Era reto. Era reto. ¡Vamos con el reto! Pero Celeste, ¿cómo vamos a decidir quién va primero? Eso es muy sencillo. Vamos a buscar a nuestra mejor amiga. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Aquí vamos con el primer roast para Pedro. ¿Listo? Yes. Así hablo yo en mis videos. Vi que todo el mundo estaba diciéndome: tu voz me está dando mareos. Tú eres mi seguidor y yo te trato mal. Tú ves mis videos. ¿Listo? ¿Adivinaste quién es? Obviamente. Y Es Mariale. es correcto. ¡Woo! Vi que todo el mundo estaba diciéndome: tu voz me está dando mareos. Tú eres mi seguidor y yo te trato mal. Tú ves mis videos, no paro de gritar. Ya te están sangrando los oídos. Yo ya estoy perdiendo toda la humildad. Puro Photoshop, mi cuerpo es anormal. Me quejo de todo aun cuando estoy a gusto. Siempre grito, te rompo los tímpanos poco a poquito. Deja que te grite cosas al oído para que le duela hasta el vecino. Bueno, ya estamos preparados para el primer roast de Celeste. ¿Estás listo? Sí. Vamos entonces. Nariz de Pinocho o de Mosco tal vez. Yo stop. Me hubiera Siempre sabía desde el principio. ¿Sí o no? Soy enojona, muy juzgona, orgullosa a morir. Mamá luchona de 3 perros, deja de mear, Stewie. Me siento la más buena. Eso es. Correcto. Soy enojona, muy juzgona, orgullosa a morir. Mamá luchona de 3 perros, deja de mear, Stewie. Me siento la más buena por ir 2 meses al gym. Soy la novia bipolar. Nariz de Pinocho o de ¿Listo? Mosco tal vez. Ahora vamos con el segundo roast para Pedro. Oh. Hoy, con esta canción los callará. Tus videos me dan náuseas, solo verlos me dan lástima. 4 ojos, me das asco, tu pelo parece plástico. Eres súper presumida, esa niña es tan creída. Sus videos son horribles, yo diría que terribles. Me creo la super diva y eso ustedes bien lo saben. Pues o sea, soy youtuber, no me importa lo que hable. ¿Y? ¿Quién es? Es nada más y nada menos que Lulu99. Y eso es correcto. Solo estás aquí por fama, pues tu vida es todo un drama. No me importa lo que digan, déjalos que hablando sí. Vamos con el segundo roast para Celeste. Por favor, señor director, la música. No me importa lo que digas tú. Yo me lleno más de subs. No me importa lo que digas tú. No sé ni idea quién es.
Se trata de Alejo Suárez. Alejo No Suárez. me importa los views, no me importa lo que digas tú. Yo me lleno más de subs. No me importa lo que digas tú. Alejo Suárez, no mames, la sombra de Ami Rodríguez. Qué miserable vida que vives, yo no sé ni pa' qué me sigues. El gordito con la papada, el negrito que nadie ama, el que quiere vivir de la fama, en verdad no sirve para nada. Bueno, vamos con el tercer roast para Pedro. ¿Listo para tu tercer roast? Por supuesto. Vamos. Bueno, amor. ¿Listo? Aquí vamos. Pa' que sumen, nada importa, solo aporto voz chillona con volumen. Entre más quieren callar, más yo les converso. No puedo parar, ni tampoco yo quiero. Tengo todo en mi manito molidito y sin esfuerzo. Vivo en una burbuja paralela al universo. Visita. ¿Y quién es? Se trata de Camila Zuluaga. Cami Zuluaga. ¿Cómo se llama el canal? ¿No cuéntanos? Metro y medio. ¡Correcto! Menos metro y medio juzgada por aquellos ratones soy afortunada. Mi gente son mi remedio visitada. Que hablen del promedio elevada. Más o menos metro y medio juzgada por aquellos ratones soy afortunada. Mi gente son mi remedio, que es muy poco lo que mido y mucha la vanidad. Que aquí no hay contenido, solo hago publicidad. Porque eso es lo que vende pa' poder pagar mi mundo. Como muñeca sin mente cada tanto me confundo. Tengo vacíos profundos que intento llenar con fiestas que mis padres... Ahora vamos con el tercer roast para Celeste. Señor director. ¡Ya! Mis videos son tan malos que aparecen de primero. Odio lo que hago, me parece Chica de Nieto. de plata y me vale lo que piensas. Mis números son altos. Correcto. Yo soy Kika Nieto, no te olvides de eso. Abre bien los ojos porque este es solo el comienzo. Yo soy Kika Nieto, no te olvides de eso. Hola, hola, yo soy Kika Nieto, la pingüina. Me creo la que canta, pero canta mejor una gallina. Esto pasa cuando se enfrentan dos fanáticos de los Roast Yourself Challenge. Bueno, vamos con el cuarto roast para Pedro. ¿Estás listo? Obviamente. ¡Vamos! Porque Ricky lo dejó. Soy yo, el que solo vive soñando en querer ser colombiano. ¡Que vive Ecuador, carajo! Pero bien cholo que salió. Hay algo en mí que no les cuadra. Tengo cara de bobo. Pobre salió bien idiota, ¿será que es un poco gay? ¡Hey DJ! ¿Quién es? No me acuerdo del nombre. No lo sé. Johan Barron. Johan Vera. Estúpida, mi pelo, idiota. Hey DJ, póngame mi música que está bien chula. Tengo dos canciones que nadie escucha. Solo mi tío baila conmigo. Hey DJ, póngame mi música que está bien chula. Tengo dos canciones que nadie escucha. Solo mi tío baila conmigo. Muy bien, Celeste. ¿Estás lista para tu cuarto roast? Sí. Le puso uno difícil para que aprenda. ¿Y hay más? Demasiado presumida, siempre actúas como niña. Tienes una voz que chilla y tus outfits no combinan. Espérate, eso no es verdad. Lo sé, tal vez, quizás pudiera ser. Si combina, no tengo nada que ver. Yo soy quien soy, por cómo soy. No porque me digas lo que debería ser hoy. Rápido lo siento, yo lo intento. No soy como tú, yo no critico. Yarisa, ¿verdad? Correcto. Soy Yarisa. Correcto. Soy Yarisa, la que a todos conquista. Soy Yarisa, parece que eso te arruina. Soy Yarisa, bienvenido a mi vida. Soy Yarisa, y cuidado si te quita. Esta tipa es tan sortuda, creció como de la nada. No sé cómo lo ha logrado si ni siquiera me agrada. Besó su
subir videos y es un éxito total. ¿Listo para tu último Rose? Por supuesto que sí. Raza, presumo mi cuarto y también mi casa. Los DIYs que hago no a todos les encantan. Algunos son horribles o no sirven para nada. Los outfits que yo uso, a algunos les espanta. Pero ¿qué hacemos, haters? Y... Se trata de Sophie Giraldo. ¡correcto! Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos no es algo sencillo. Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos no es algo sencillo. Rose para divertirnos. Dame más, dame likes, que por eso estoy acá. Ajá. Hater, dame más y no me hagas llorar. Que quiero tener las vistas de Amara, qué linda. Ajá. Se las voy a comprar. Que mi voz es rara y chillona. Esta es la cejona de YouTube. Que soy fea pero tengo actitud. Desde que saliste en la revista tú, dime cómo hiciste con tan poquitos sus. Esta es la cejona de YouTube. Que soy fea pero tengo actitud. Desde que saliste en la revista tú, dime cómo hiciste con tan poquitos views. Amigos, lo que pasa es que tengo púrpura trombocitopénica idiopática. ¿Qué? ¿Qué es esa vaina? Púrpura trombocitopénica idiopática. Púrpura trombocitopénica idiopática. Púrpura trombocitopénica idiopática. Esperamos que les haya gustado muchísimo nuestro video. Y ahora viene el momento más esperado por todos. ¿Y qué es, Pedro? Los saludos. Un saludo para Mar.Caicedo. Y otro saludo para Alice Manisten. En serio, muchísimas gracias. Les mandamos un beso gigante. Gracias por estar detrás de la pantalla y también un saludo a todos aquellos que nos están viendo. Muchas gracias por estar siempre detrás de la pantalla y seguirnos en todo lo que hacemos. Y gracias por los buenos comentarios. Y no te olvides de, como siempre, darle un me gusta a este video y de suscribirte acá abajo pinchando en el botoncito que dice suscribirse y activar la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cada vez que subimos un nuevo video y puedas ser el primero en comentar y darle me gusta. Tampoco se olviden seguir en nuestras redes sociales que vamos a hacer en pantalla o si no en la cajita de descripción aquí abajo. Y nos vemos en el próximo video.